Nwng bale wngkha da? Ya. Tini khe nono ang Aisa. Kiss khlai hwn mechenwi. Chanai khe kono. Akhe de lasa, khai khe, nwng khai tong suka. Ha? Khai tong suka, khai khe, khai tong suka. Rok pok sai tongo. Ang kitchen no tola dini. Chwrai bwswrai ang rwngya ni bagwi da. Hai. Chwrai bwsa bai khaijak tongmani ang tabuk. Bayang ni ha. Paikha. Bo paikha, ang chenkha. Lamsogo haino hai teisa ani YouTube channel o. Tabuk hwnkhe koiphal kaina nai tongo iko. Miyani koiphal bwsa miya sarigo kaina hinmani watwi doi thaiyani bagwi kai manliya. Hwnkhe tabuk ma bai kwnwi kailaigena koiphal bwsa. O lechu tora se thanda wng si wng sida. O kwngtwi sirmang sirmang bo bukung ba hai se yok sio hai sida kwngtwi se siri manliya. Ama phaiya sini kisa o lechu tora achuk tongna thanda khlai bachaui phaikha thwngbo. Dakhunta tei hai de. Ang paibo liya jak. Koro de. O sompo sa tong jaga de. Kai mano. Aro phangsa, aro phangsa khe hasa khe ma kai no kobono lai. Na kobong khai de kem. O as kwchar kwchar ro inja ta bari kwchar ro lai. Polybag khrao hin kai an ko na khrao ja. Khrao oi. O hako kotor khai di ma kotor sa ya. Thu tangai bang. Ko jong bikhini bo ros tong na kusu. Mwkhwthwng rok se ma hampai wngkha. Ham bag te nai phai di na. Ma khe ma. Ma khe ni nai ri ni haklo ko song ni bro. Kakna nai o. Akhan se dason changnai se ano koko bo. Na aro ha da hindi chara khaima kwrai. Oren haching na phui tong na da. Kwchangma se. Ako agini semani. Kaham de tongnai nai ma khe. Kwchangma cha cha urima. O haching kwrwi khe twi kutung muthung muthung nang nang. Watwi de kwrai kho. Ko dasini chikon la. Khaimaya ko. Ei, simpru. Koiphal kai tong. Kai maya ko. Ko lechu tora sindrai tongthok tok sing si. Lechu thai phuru hwnkha khe chwng lechu saka mang kasa bai achuk chalai o lechu bwthai. Khagwi bo habo achuk chaya cha. Mwkhang sakano achuk chalai o. Ano khoroksa borok sao, agi ang kanghuk khak phai phuru video khaimani, kanghuk mosdeng khaimani, kanghukni bwlai phunukdi hinwi sao. Iko omono. Bosok bwlai kwrwi kwrwi tongo, bosok kwrwi tongo. Chini mosombi bwthai omswk torkha. Eng bagano bo haino bwthai kotor kotor wngbaikha, bagano khe bwthai kwbang mano. Aro bwthai, bwthai komsi, tinta da chaita, chaita wngmani bwthai. Eng bagano hwnkhe bwthai kwbangma tongo. Wngkha khe khaibaikha chwng chini koiphal chara. Jaga kwrwi aro hai beser beser no kailaikha. Chwng a koiphal chara kaima jaga o, yong bikhi rwui kaio. Yong bikhi rwui kaikha hinkhe hamta ros tongo, a yong bikhi bo mwkhwtwng rok hamwi ma thango. Yaphang rogo rw, phantok yaphang rogo rw ta hamwi ma thango amo. Kaijaknai se jaga kwrwi kha chini. O jaga o no haching rok, swtwi rok, haino lubiya rok kaijak bainai. A beser beser o kaio. Bari kwchar rogo se chini nok si kaijak bai. Ama hinkhe tabuk o jaga o no bari kinaro no wathwi naina hinwi thango. Wathwi mungya. Kong kongtham naina hinwi thango. Khakur bai khe balting bai pura. Twlangna tabuk. Koiphal bwsa tuma bai yong bikhi tumani. Rojong thangsinani bono. Isi wata jago kha khora khori. Noro buduk kebeng tangkha buduk buduk. Kebeng nai bangma bo hasita. Iko amani yong dul bai kha. Kormo kormo jat obo khe kuphur jat bo tong. Omo khe kormo jat colour naithokma naila. Omo khe tabuk se dul tong iko. Duloi maya khubo. Bini dolo dul pai paikha, bo khe tak phano dului maya khugo. Omo hwnkhe dul ya khu, tak phano chai tong. Ama watwi muya phaimani omswk man bukha. Ma se khugana tabuk omo. Achoo! Khukbaikha tak omono sugwna ha kwbangma muya o ha gwnang mama. Omo kaham khe se ma suwano tabuk. Hani mui bok sakha, khakhuru lubia da hin, hinkhe muya bwtwi chanani abo ang. Omo hinkhe watwi miya bosok baja chanani omo swkang rugwna rugwi baja chanani. Watwi miya bosok baja chamani thok. Chai naidi norok je chaya rok. Thokma mar watwi miya bosok baja. Lengmusui tongkha hwnkhe rwi chakhamu. Oi no lengmusui buji kala. Banta, banta no hwno. Banta tongkha hwnkhe banta se rwi chakhamu muiyo. Banta kwrwi. Bario banta kwrwi chini. Kaimani no those thangya. Risum rwui chasinani. Bermano hwnkhe ang omo hai khe mang rwo, twi kutung bai khe galok galogwi muiyo busu sokya twi khlaiwi. Ang muiyo berma busu gwnang kha hwnkhe tei chana rwngliya bo ang kwchajagwi phano tongsinai totra o. Buini nogo thangkha hwnkhe ang berma busu gwnang mui chana khe uanao. Hai khe khai sai sai ma chao. Nok pharwi toi sini ani muiya baja kham thang soka. Hai kheno ma chasi uano kwkham no kisa. To tong ba aro. Abo khai mankha khai, 100 taka se rwna abo. Tang ni jako ami surum ketheng buthum nungmon. O papa khai kasai manja. Hwnkhe? Thaipung bwthai khaklai bai rwkha. Babu bai challenge rwlaijak borok. Amano buphang saka kasai de mano maya nai. Nwng khai ta abo WhatsApp paijak khai de. Bwswk bang tongkha na misrum ketheng buthup. Misrum buthup khaknani tabuk. Buphang bedek tamphlaina bagwi. Aswk challenge khlaimo ba aswk rang kom bai se. Mwkhang pura khapui na phaidi. Mwkhang pura khapui na phaidi. Oh, buphang no hot hot ya na. Tora kuno khatdi phapha. Na, na, ibang hot nung sairi. Abo nung. Buphang, buphang bedek tang phlai bini kam jako. Abra ni kam suko. Nwng rai bono misrum simi se soksani challenge rwko. 15 kg, kg, 15 kg wngnai kha bo. 15 kg, kg khe suwa bo. Aging ayang suina kha ta 15 kg khaiye. মানে এই 50-এ ধরে না গো, পালি। দেখছস নি? কতদূর একশো? এর আগে যে কয়টা পালি গেছে? অদ্রা অদ্রা ফাঁক করিয়া। এরকম সই আমরা দিবেন নি? স্বর্ণ, এখন স্বর্ণ। এই, দেখছো না, এর মানে 56,000। আমার লস করতো না, তোমার লস হইতো না। কথা কই আপনার স্বর্ণের মাল। 56,000 পড়িব। আচ্ছা, আপনি ধরেন, আপনি ধরেন। 50 গ্রাম দিছে, হ্যাঁ। ধরেন, আপনি ধরেন। ধরছে। দাঁড়ান। ধরেন না। 50 গ্রাম করলে 50 গ্রামই ধরলাম, কথা এটা না। আর কিতা দেখো? আচ্ছা, ধরন হইছে, 15 কেজি ধরন হইছে, হইছে। না, না, 50 ধরতাম দেখুন, তাহলে ধরন হইছে, ধরন হইছে না। বাবা। ওই কদ্দুরার মধ্যে 100 গ্রাম হয়েছে difference। কদ্দুরা, কমসে কম এখানে 300-400 গ্রাম মতন হইব। আপনি একটা পালি, তাহলে বাক্কা রাখেন। সুজা, 15 দে। 15 কেজি। সুজা। 163 kg total. Tini ni ani vlog omswk jora twi no wngkha, ang sariko vlog khlainani jora manliya, abagwi ang khlai manliya sariko vlog. Hinkhe tabuk to horni 10:30 tam tongkha, ang maitwi rok chai paibaikha. Tei tabuk srapsa video rok naiya ang thusinani, tei jotono no hor kaham.